Daj Boże szczęścia! Dneska idziemy do Yonkers. To jest miasto w Westchester County w sztacie Nowy Jork. Dowiadamy się, jakie znaczenie to miasto ma dla Lemkiów. Chcecie się doznać? Obzerajcie dalej. Lemki z Halleczyny zaczęły przyjechać do Yonkersa w 1880 rokach i trzymały się jedno z Rusnakami z Praszczyszczyny i z Zakarpacia, które przyjechali kurs skoszy i byli w owych szosty. Wielka część Lemkiów spoczatku pracowała u fabrykach, ale Lemki też mieli swoje własne biznesy. Trzeba stryć włosy, zajdę do Andrzeja Smyja na Riverdale Avenue. Trzeba desi perenocować, zajdę do ruskiego hotelu Oresta Hyry. Trzeba mięso albo jakieś jedzenie kupić, zajdę do idlowego sklepu Ciuryka i Pincerowskiego. Takie były nasze Lemki. Teraz idziemy na Ash Street. Na Ash Street stoi bywsza bizantyjska katolicka cerkiew Świętego Mikołaja Miry. Po mojemu, to jest jedną z najważniejszych cerkwi w Yonkersie za to, że była pierwsza słowiańska cerkiew. Cerkiew była zbudowana w 1894 roku i żeby mieć swoją własną cerkiew, wielu współpracy było potrzebne. Także jedna grupa parafianów kopała fundację i postawiła cerkiew, pokle druga grupa parafianów pojechała po całym regionie zbierać pieniądze, dary od krajanów. Czasem pojechali aż do Pensylwanii. W końcu konstrukcja cerkwi kosztowała $12,000 w tamtych czasach, to znaczy dneska to jest, może powiedzieć, $375,000. No teraz myśmy na Ash Street i zaraz my wkazamy wam, jak to cerkiew wygląda. Okay. Nie Rusnaka i Lemki chodzili do tej cerkwi, ale też Słowianie, na przykład Ukraińcy, Słowaki i Polaki, i nawet Madziary. Służby były po starosłowiańsku, ale za to, że wielka część parafianów pochodziła się z Madziarskiego Królestwa, madziarski język też był hostowany. Jednak po paru rokach po postawieniu cerkwi, to inni Słowianie i Madziary wnet zaczęli swoje własne cerkwi, przestali chodzić do Świętego Mikołaja i parafianów u Świętego Mikołaja się zmniejszyło. W 2010 roku cerkiew zaperła jej drzwi i stoi to dnes jako pamiętnik starych czasów rusnackiej emigracji. U Świętego Mikołaja był jakiś konflikt, także jedna grupa parafianów chciała promować halicką identyczność. To się nie spodobało tym, którzy przyjechali z Korszy i pochodzili się z Praszczyszczyny i z Zakarpacia. Oni bardzo się zgadzali i tak wyszło, że jedna grupa parafianów wyszła z Świętego Mikołaja. To byli Lemki i Ukraińcy. W 1899 roku oni postawili swoją nową cerkiew tam, gdzie stryczają Riverview Place i Chestnut Street. Pierwszym święcennikiem był Paweł Tymkiewicz i pierwsza służba się odbyła 11 grudnia tamtego samego roku. Spoczatku cerkiew się zwała Małoruska Grekokatolicka Cerkiew Świętego Michaila. W 1978 roku oni postawili nową cerkiew między 510 North Broadway i 21 Shawner Place, gdzie stoi to dnes. Można widzieć to za mną. To cerkiew się dneska nazywa Ukraińska Katolicka Cerkiew Świętego Michaila. Oddział
Jonkersa w Organizacji Obrony Lemkівщини też był zaczęty pomiędzy parafianami tej cerkwi. Podczas ruchu powrócenia do prawosławia, prawosławne Lemki wyszły ze Świętego Mikołaja i zaczęły swoją cerkę przy 10 Seymour Street. Ta cerkiew się zwała z początku Ruska Prawosławna Grekokatolicka Cerkiew Świętej Trójcy. Po paru rokach, na żal, cerkiew schorila i tak parafianie решили zbudować nową cerkiew przy 46 Seymour Street. Pokiaż parafianie postawili swoją nową cerkiew, byli niektórzy w okolicy, którzy nie chcieli, żeby prawosławna cerkiew stojała. Czasem w noczach konstrukcja cerkwi była zniszczona, za to parafianie dozierali konstrukcję, aż nowa cerkiew była zbudowana w 1905 roku. Pierwszym postійnym święcennikiem był Benedykt Turkiewicz i jedna ważna organizacja, którą parafianie tworzyli, była Ruskie Prawosławne Katolickie Общество Świętego Joanna Chrzciciela. Chneska cerkiew stoi i nazwa jest kus inaczej, bo wiecie, nie jest grekokatolicka. W 30 rokach niektórzy parafianie wyszli z Świętej Trójcy i zaczęli swoją cerkiew przy 77 High Street. Pomiędzy tymi parafianami byli Lemki, którzy mieli rosyjską orientację. Cerkiew się nazywa Karpato-Ruska Prawosławna Grekokatolicka Cerkiew Świętej Marii. Pierwszym święcennikiem był Jan Kuszwara, który też wyszedł z Świętej Trójcy. W 1969 roku nowa cerkiew była zbudowana przy 85 North Broadway i stoi do dnes. My stoimy przy 556 Yonkers Avenue i widzimy budynek, który kiedyś był domem Karpato-Ruskiego Amerykańskiego Centra. Wszyscy nazywali budynek Lemko Hall. Same Lemki postawili ten budynek w 30 rokach i w 1938 roku budynek już stoял. Na parterii, lem widno z zadu, neotal, istniała korczma. Na plantri była sala. W tej sali było miejsce dla ponad 300 osób i tam Lemki się spotkali na zabawy, na chrzciny, na wesele, na bankiety, na koncerty i różne inne podróże. Jeszcze jest drugie piętro, gdzie istniały pokoje na zebrania i mniejsze spotkania. Człony i ich rodziny mieli możliwość zajścia po lekcji lemkівського języka i kultury. Головне biuro Lemko-Sojuza też był u Lemko Hall. Na żal, w 1999 roku Lemko Hall był prodany i teraz jest indyjskim kulturnym centrum. A jak wygląda lemkівська gromada w Jonkersi Chneska? Hosty, które mieszkają w bliskich miasteczkach, czas gromady się została. Co roku Lemko-Sojuz organizuje piknik w sąsiedzkim miasteczku Hartsdale na Rosaliu i każdego żołdnia też organizuje kermeszową zabawę. Podczas Wielkiego Postu Organizacja Obrony Lemkівщини organizuje warsztat, gdzie ludzie się spotkają i malują pisanki. No, wskazuję wam press-list, pobesiedował kus, co się wody Chneska, a jak będzie lemkівська gromada w Jonkersi w przyszłości? Думam, że pozytywna będzie. Ja Marko Leszek, The American Lemko, majcie się szumni.